Liivakast tekis. Liivakast ei ole äkki sama nagu Austraalia põlisrahvaste juureski, et nad loovad liiva peale oma maailma ja tekkeloo. Ja see liivakasti universaalsus, mida tõepoolest liivaga mängimist ja liivaga teatud raamides mängimist kohtab ju väga paljude kultuuride juures. Et kas äkki on tegemist selle sama nüüdse loomismüüdi transformeerumisega ja inimese tekkele täiesti paratamatu asjaga, et see saladus ongi selles, et nii nagu kõik, nii lihtsamad kui keerukamad rahvad loovad liiva peale mingi kujundi, et nii ka meil. Et kuna tõepoolest me ei tea, ma ei usu, et sa isegi tead, kes on esimese Eesti liivakasti tegija. Seda ei tea tõenäoliselt keegi. Kuulja. Et kusagilt on ta tulnud arhitüübina. Selle tekimist saaks mõneti konstrueerida asja loomuse järgi, no. Mingi asja iseloomu saab ju, näiteks mingi olendi iseloomu saab ju tuletada tema käitumise ja tema käitumise tagajärgide järgi on ju. Tegelik loomus tuleb sealt välja. Mõni räägib üht, teeb teist, see, mida ta tegelikult on, tuleb teguda kaudu välja, mitte sõnade kaudu. Ja mingi nähtus olemus tuleb ka selle iseloomu järgi välja. Ma mõtlen praegu seda väga tõsimeelselt, hetkel ma hakkan teda lahkama. Ma ei langeks nüüd sellesse 19. sajandi lõksu, igasvõttes sentrismi aluseks olev lõks, mis Darwini hiilgava see teooria raames leidis rakenduskantropoloogias. See on mõttes nii, et kultuur areneb lineaarselt mõnusalt primitiivsematest vormidest, arenenud vormidesse, mille sellised kaugele arenud looduse tipud oleme meie siin, kes ruumis viibime. Et sellist vulgaardarvinismi ma ei pooldaks. No, selle sama teooria järgi sel juhul lapsed nagu teevad läbi siis kõik need primitiivsed etapid kultuuris. Et pigem see liivaga mängimine ja kivikestega mängimine, ma olen oma lapse puhul ka tähele pannud seda. Et kohe tuleb, istub maha ja hakkab noh, seal kruusa teel mängima kivikestega. Pigem on seal mingisugune kompimise siukene rõõm ja noh, võib-olla mead muud. Mõni võib rääkida, et oo, et liiva sees, liiv on siis räni, arvutid töötavad räni peal, salvastab energiat, informatsiooni, ju siis lapsed mead korjab. Ma ei langeks sinna, kuigi see on ka päris huvitav mõttekäik. Pigem see, et lastel meeldib mängida liivaga, on ju sellest vormid erinevaid asju, luua neid samu mudeleid enda jaoks. Ta joomistab mingi ringi, on ju, aga see ring on tema jaoks näiteks ütleme puu. Ja ta joomistab teise ringi, see on tema jaoks see sama see naftaterminaal näiteks. No, et selles mõttes, et sama asi aga panma seda mõte, mida laps on teinud. Noh, kivikene võib tähenda ka elusolendit tema jaoks. On ju. See selleks, aga mis on liivakasti puhul, ütleme siin Eestis, minu jaoks väga olemuslik on see, et kui Handi laps mängis prakselt ütleme piirideta mängualal, noh, see liiv oli tal ilma piirideta, suht hägused piirid, nii nagu on maailma vaatelgi, piirid liht inimese ja šamaani vahel prakselt puuduvad, üleminek on sujuv. Piirid šamaani ja karu vahel piisavalt puuduvad. Piirid üleloomuliku ja loomuliku vahel praktiliselt puuduvad, kus sellest need aru saam loomulikust on natuke avaram kui meie oma. Et see on nagu sükkane sujuvam. Meil, kui me tuletame nõuga aega meelde, siis ikka armastati väga niimoodi kandelise asju. Marsi sammul rivi korras sellised täisnurkade all ristuvad teed pioneeri linnakutes, tegelikult mitte ainult pioneerilinnakutas, vaid ka mujal. Et see selline väga selgelt piiritletud selline ala, kus nüüd tohib mängida ja muus kohas me ei mängi, on ju, oli nagu reglementeeritum. Ja noh, ka praegu. Julgeksid sa arvata, et Riigikogu poolt vastuvõetav seadus, mis kohustaks kõiki liivakasti oma rente ära kaotama, annaks mingisuguse efekti näiteks 10 või 20 aasta pärast meie mõtmaailmas. Piiridete liivakastide seadus. Et see meenutab mulle natukene seda Ameerika mustanahalise elanikkonna äraspidist rasismi. Selline meetod. Et me peame ära hoidma rasismi selle kaudu, et me teeme midagi selle endise rasismi objektiga. Et pigem võiks nagu rahule, et küsimus on see, et mingid asjad on mingis kultuuris vähem reguleeritud ja mingis kultuuris on ülereguleeritud. Noh, see regulatsioon, mängureeglid, mänguväli, mänguväli iseloom,
mõnes on kõik väga kandiline, mõnes kohas on ujuv. Mõnes kohas on mindud nagu sellise sama usaldus, omavaheline usaldus on tagatud õigusega, ehk tähendab seda, et väga institutiseeritud on see, et kes tõlgendab mingeid mängureegleid on ju ja mis sanktsioonid sellest järgnevad. Kõik on kirja pandud lepingutena, sest suulist usaldust ei ole. On olemas sellised kultuure. On olemas sellised kultuure, kus suuline kokkulepe. No sama näide, et Austraalia aborigeenid tõid oma maaomandi argumendiks seda, et nad teavad selle maa loomislugu. Austraalia kohus saatis nad kurele. Noh, pikalt. Samas on teada juhtum, et... Või, jah, või kängurule. Et Kanadas näiteks on täiesti legaalne ja juba õigussüsteemis sees indiaanlaste suulise pärimuse tunnustamine, et pädeva tõendusmaterjalina. Kui suuline pärimus ütleb, et see maatükk oli seal indiaanlaste oma, siis kuigi selle kohta dokumentaalset tõestust ei ole, Kanada kohus on seda, ülem kohus on seda tunnustanud, samamoodi nagu on tunnustanud lepingute sõlmimist mitte paberikandjal, vaid tseremoniaalsel piibusest suitsetamisringiga. Kultuurid käituvad erinevalt. Ja usalduse tagamine käib erinevate tagaside mehanismide kaudu. Aga no, kõik on, enam vähem on ülesehitud selle sama selle väe ja võimu jagamise mõistele. See mingi asja regulatsioon ja üleregulatsioon ei ole midagi muud, kui reguleeritakse seda sama väe ja selle kaudu võimu jagamist. No, lõpus on jõudsime juba selle teema nii välja. See liivakass on hästi mõnus kujund. Selles mõttes, et siin on võimalik nagu hästi mitmetes suundades püüda otsida siuksi paraleele või vastupidi siuksi vastaskohti kultuuriga. Et üks huvitav seik on see, et kui sa teed liivakastis liivast siukse lossi või linna, siis eriti kaua ei püsi. Ta mõne aja pärast laguneb nagu niimoodi maha ja veidikene mureneb ära kuskilt ja siis sul on võimalik nagu hakata uuesti ehitama. Et kas sa nagu siit näed ka, et noh, kultuur ju vähemalt selline kultuur, no, millega meie harjund oleme, et see vähemalt näiliselt on selline märgatavalt püsivam ja kindla piirilisem ja need normid vähemalt kirjalikus kultuuris säilivad ju üle inimpõlvede. See on väga huvitav seik, tõesti mõnus seik. Liivakast on väiksem, no see on kõik mõõtnud nagu väiksemat kajamõõde. Aga mina õpiksin näiteks sellest tegevusest seda, et kultuur vajab pidevat harimist. Kui me tahame, et meie see maja nimega, ütleme see element, mingi kultuuri kande või mingisugune element, no see sama ruum tegelikult. Me tahame, et ta püsiks samamoodi nagu no see liivalossi on, siis me peame teda pidevalt üles ehitama. Ehk teda pidevalt taas korrastama. Ja samad tsüklilised rituaalid, kus maailma lugu uuesti üle mängitakse, luuaks seda sellega. Sellega luuaksegi see sama meie maailm, mis ongi meie kultuur, sama meie simulatsioon, kus me heas usus toimime. Ja mis tänu Jumalale on meid tõesti aidanud elama jääda ja püsida inimolenditena. Aga selleks, et see ruum säiliks on, et me säilitaksime oma inimnäo, peame me sellest oolt kandma jätkuvalt. Ja kui me üks moment seda lõpetame, siis see maailm hävib. See ongi maailma lõpp, selle konkreetse maailma lõpp. Ja Eesti puhul näiteks minu mõeles see toimub. Sest kui me tuletame meelde seda mehanismi, et meie teadusseisundid hälestatakse meie sama tegevuse kaudu. Kui me teostame mingi võõra kultuuri rituaali, siis me enam ei korrasta mitte oma vana koodi järgi, vaid selle uue koodi järgi. Me hakkame looma uut maailma. Ja samad minu meeleehitlikud hüüded sinna vahel, et see liiakasuvõtlik kasumimajandus on ju. Vabaturumajanduse ideoloogia, see maailma pilt, mis seab esikohale raha teenimise ilma tööd tegemata, mis üldse ei hooli sellist asjas nagu ökoloogia, selles mõttes, et ära kahjusta oma keskkonda. Noh, sellelt pinnalt juba. Et see lapse liivalossi ehitamine ja selle taas ehitamine, see on väga hea kujund. Ja mis kujund? Ta näidabki mingit konkreetset protsessi. Tuleb jääks seda liivakasti asja natuke globaalselt vaatama, et minu meelest on olnud nagu maailma ajalus üldse viit tüüpi liivakasti, mis oma, et nagu kolmeks suureks rühmaks grupeeruvad. Vana ja tuttud jutteks ole. Aga kui vaadata, mis on siin sama, ega tänapäevane materialism, Eestis ei erine väga palju näiteks Saksa materialismist või Poola omast. Või kui me lähme tegelikult ka näiteks vanade uskumusmotiivide juurde, ja seal tegelikult me ei leia puhtalt, ütleme, mingisugust, võt nüüd puhas Eesti uskumus kusagilt maailmast ei leia. Samasuguse loogikaga ülesehitud uskumusi leiame Ameerikast, Siberist,